Ne, cas qhov twg los phob xuav xwb es xav hais tias ntshe nyob hauv tsev yuav ua zoo zoo tos yus es los txog ntshe ntxuav ob daim me nqaij khaus tos yus no. Xuav dhau lawm, nej puas pab pom kuv niag poj niam os? Nej tsis pom los? Ab, lam qhov puj no mej tsis pom os? Tus twg ne? Tsuv tus. Niam loj, me niam Maiv Tooj, koj twg na? Me niam Maiv Tsab, koj twg hab na? Koj txiv, koj niag niam yau ces xyov tes mus puag nram koog thej lawm xwb, mam hu xav tooj thiab los puas tau tog xwb. Los koj niam, kuv mus tau ob xyoos ne, koj puas muab kuv qhov me khoom rau leej twg siv os? Haj yog niam laus tas npaum no es niam muaj leej twg xav siv na, hais tias nyob tos koj xwb los mog. Es koj puas saib es nws me zog qub tuaj los nws tseem loj loj? Koj ntev ntev ces qhuav ces qub tib lawm. Nyaj tsis tuaj pwm pob? Nyaj tuaj tau pwm na. Yog li mas kuv hlub koj kawg lawm. Ua no, niag tsov tom niam yau ntawd koj nyob koj tsis saib li los? Niam saib tau tas ne, koj hais ntau ces niam yau npav ntaus xwb ces nyias tos nyias ua nyias lawm as, kav liam as, koj hais ntshaw koj mam mus nrhiav koj. Puab yawm, puas pum kuv na? Niag qhov puj yau tuaj dleev mej cov txwv. Puas pum os? Nws tsis yog hauv zos Hmoob a. Ua los. Puag nram mab nram suav. พวกคุณเห็นเมียน้อยค่อยไปถ่าผัวของพวกคุณบ่ Lawv hais tias lawv npam hub npam heem ne. Es koj tiag tsis nyob nram Hmoob no kuv hais lus Thaib es thaib cov no puas paub? Mam hu xav tooj rau koj niag pog yau puas. Cas koj tseem hu thiab lawm? Alawm, niam yau, niam yau, nws yog thaub los txog tim teb chaws Kaus Lim los li. Koj rau tim cuag los nqa nej ntau los na. Cuag niam yau, nws hais tias nws tab tom los lawm no lauj. Kuv hais koj na, thaum kuv tsis nco qab hais koj xwb tab sis kuv lub siab twb hais koj lawm, kuv lub qhov ncauj tsis tau hais koj xwb. Hais tias koj yog niam loj koj nyab koj saib zoo zoo nws no. Kuv saib zoo ces, kuv saib nws ces thaum nws nyob ntawd ces nws nyob zoo, thaum nws tawv lawm kuv niam pom pom qab li na. Nej cov niag poj niam ntawm koj mas kuv dhuav tshaj plaws li lauj. Twb muaj txiv lawm los ploj ntais tom tej mas lub taub hau muaj txiv ho yog niag pob tw tsis muaj. Es nws hais tias nws ua kom nws zoo nkauj rau koj no ne, es cov nws mus nws a. Koj hu xov tooj tsis hnov tsis los los? Hu dua thiab. Niam yau, ua cas koj tsis los ntxuag, koj tsis paub hais tias wb niag thaub los puag teb chaws Kaus Lim los lawm es nqa nyiaj ntau los los cuag vaj. Paub tias luag mus tau ob xyoos no luag huam khuam kawg no cas. Niam yau, niam yau. Me koj txiv, koj los los? Koj yog leej twg na? Me koj txiv, kuv mus hloov kiag lub cev nkauj xwb ces ua kiag lub niag cev zoo zoo no rau koj li tiag. Niam loj, kuv mam mus kev koj saib seb koj puas nyiam. Koj txiv, zaum no koj mas ntshe xyov tes neeg nyob yog dab. Tuaj lawm lawm, nej puas pab kuv xu siab rau kuv niag niam yau na? Nim no ces ua li no lawm ces niam niam ntiav xwb. Niam yau. Niam loj, koj txhob hais lus li koj mas, hais ntau koj mag ntaus ntag. Koj khib kuv los? Kuv niam khib cas no yus cas yus ua yus mas. Koj niam mas tib tug niam. Koj txiv, koj txhob xauj ib pliag hmo no kuv mam muab rau koj. Kuv saib saib koj puas tau muab coj mus xaws kom me yog na. Niag tsov tom, niag nqaij tsw pom koj, nws muab rau kuv saib es, kuv hais no rau koj na. Niam yau, cov nyiaj kuv muab rau koj na, ib xeem nyiaj koj coj mus ua dab tsi? Me koj txiv, txhua tsav txhua yam nyob hauv lub qab ntuj no ces kuv ua phwj koj ib leeg nkaus nkaus xwb. Koj ntshaw yam twg los kom tau li lub me siab xav. Xav tau kiag lub ntawd loj los yog kiag, xav tau lub ntawd loj los tau. Koj twb nyiam nyiam qhov loj loj ne, ces koj cov nyiaj kuv coj mus ua li ntawd tag nrho li las. Koj txiv, koj pom qab ncaug daig caj dab los ntshe koj txhob daig no ntau ib pliag tuag. Xu siab dhau los. Kuv hais no rau koj na niam yau na, es tej nyiaj kuv muab rau koj es koj coj mus ua li ntawd xwb, coj mus ntxiv mis, ntxiv pob tw, ntxiv pawj, pleev li ncauj. Tuaj niam yau, peb Hmoob toj siab tsis coj li koj. Tuaj li koj ces kuv pog kuv yawg kuv niam kuv txiv tuaj txog ces lawv yeej tias kuv tau tus niag poj dab no los xwb os. Me koj txiv, lub ntuj no nim no lub ntuj ceeb tsheej lawm na, cas koj twb mus txog Kaus Lim ces koj tsis mus kawm txoj kev txawj ntse na, es koj tseem niag kawm cov niag nyob pem toj siab no xwb na ntuj. Kuv hais no rau koj na, hais lus ntau los ntau dhau tsam cov laj laj mloog, nej puas laj mloog na? Tsam nej laj laj mloog kuv hais kiag no rau kuv niag niam yau liam, niag tsov tom maum nkai no hais tias txij hnub no tod kuv tsis yuav koj lawm. Thov txim, ib pliag tso, kuv pib cas lab nas seb koj lub cev ntaj ntsug puas ok lawm. Niam loj, cov nyiaj kuv muab rau koj ne. Ua tsaug me ab. Koj txiv, 100 txhiab nyiaj koj muab kuv na, kuv li mas kuv laus lawm, kuv coj mus xev kuv ob lub mis los ntshe yuav tsis zoo npaum niam yau ob lub lawm. Ua kuv lub cev los ntshe yuav tsis haib npaum niam yau lawm. Ces kuv coj mus yuav ib lub niag me nyuam tab lab rau tid. Kuv niaj hnub muag dej muag cawv muag npias muag khob noom muag nqaij qaib kib nqaij qaib ci. Ces kuv niaj hnub mus zov lub niag tab lab tid, kuv twb khaws tau me ntsis li ob peb puas txhiab ntxiv es kuv muab coj mus ua lub niag tab lab lawm thiab. Niam tsev zoo mas zoo li niag pog laus no. Koj niag niam yau es nws hais tias nws yuav mus ua kom zoo nkauj koj los koj nyiam nws thiab koj xav kov nws tej me pob tw no, muab koj 100 txhiab nyiaj coj mus ua pob tw, ua mis, ua caj, ua qhov muag, yeej luag ua nws tag nrho li. Nws muab ua nws tas seb koj yuav hais li cas. Kuv hais no rau koj, kuv saib koj li saib puas zoo li qub. Tsis zoo li qub xwb mas. Koj li zoo li qub ces yeej tseem yog qhov chaw kuv swm swm siab. Niam yau, kuv hais no rau koj na, tam sim no txawm Yawm Saub los saum ntuj los, Thev Vab Das los, Phab Yexus los, Phab Phub Thab Caub los yeej txiav txim tsis tau qhov no. Kuv yog tus txiv tsev, kuv txiav txim, txij hnub no lawm tod kuv tsis yuav koj lawm na. Ua, koj txiv, koj twb hais rau kuv hais tias txawm phem thiab zoo los koj yeej yuav kuv no ne, hlub kuv ib leeg lawm xwb no ne. Niam loj mas koj tseem muab tso pov tseg os, koj los yuav kuv os. Koj puas paub tej laus hais tias ncauj qab yeeb nplhas qab ntse ntse noj ntse qhe, peb cov txiv neej ces ntuj los yuav txheem los teb npau los peb yuav pob. Teb pob los nim no. Ua tsaug. Koj txiv, ces peb cov txiv neej mas hais tias ntuj vau los peb txheem, teb pob los peb yuav nres no, peb daj deev xwb os. Koj puas txhais tau lo lus tias daj deev no? Kuv txhais tau, tab sis tam sim no ces kuv tsis muaj lo lus daj deev na, kuv daj aus xwb na. Daj deev mas yog daj deev xwb tsis aus na. Koj txiv na, koj aus npau aus npau daj na. Aus. Tais lawv coj. Kuv hais no rau koj. Xo na. Nws muab ua nas tas xwb ces koj yuav muab nws nrauj, koj tij nrauj koj tij nrauj. Kuv hais no rau koj na, txog txij koj coj mus ua li no na, ces koj lub me mis ces koj yeej muab rau lawv saib tag. Koj lub me pob tw los koj yeej muab rau lawv saib tag. Ho koj lub me no los koj yeej muab rau lawv saib tag. Muab las. Yog li ko ces kuv tsis yuav koj lawm. Suav txij hnub no tod kuv tsis yuav koj lawm. Koj nco qab ntsoov. Kuv tsis yuav koj lawm na. Koj tsis yuav kuv tsis tau na, kuv yuav mus qhia rau kuv cov neej cov tsav na. Kav tsij mus qhia. Twb yog koj muab ua rau tiag thiaj li xiam hais no tag lawm na. Kuv hais no rau koj xwb los mas. Kuv tsis yuav koj ces koj kav tsij khiav mus xwb los mas. Koj yuav mus ces mus, tsis mus niam loj tsaug taw rau soj. Niam laus siab phem, niam laus siab phem, siab txia ntshav. Lwm zaus na koj tseem mus yuav kiag ib tug los thiab mas kuv muab txiav kiag ua ob yam, ib yam poob os ib yam poob ntses lawm. Koj mas, nws yog thaub cov nyiaj mus ua li no tas xwb. Tsis yuav koj lawm. Khiav mus. Kuv tuaj ua rau neb xwb na. Niam loj, kuv los mus ntev thiab. Laus siab phem, neb mam nyob lawm kuv yuav khiav mus ua nkauj fas lawm. Kav tsij khiav mus ua nkauj fas os tsov tom liam. Koj tau chiam lawm. Kev na leej twg mas koj tsuj tes. Niam loj, xav hais tias nej txhob xav li cas no, ho nej ho xav li cas los tau. Mus tau ob xyoos dem nco nco huam huam li coj pais os. Koj txiv, niaj no mas koj txhob yuav niam yau na. Kuv tsis yuav tus niam yau li os. Niam yau na, nws muab koj cov nyiaj coj mus ua khaub piab liab pliv ua pob tw ua mis tas, koj tsis muaj nyiaj ces muab koj lawb na ho. Kuv tsis yuav niam yau, kuv yuav tus niam uas loj dua koj xwb. Mus, mus, mus.